Barakatuhu, hás gorí onorar uggwá bái Uki Mong, aijja ARMB TV News or torfóttu aijja añárar uggwá bái loiyóre onora muúntu aijja arekbar aigiyói, onora añárar video r fúañti onora tákiba. Añárar zibá niki Chicago táke de uggwá añárar bái Huson Arkani Amerika táke, bái bái kissú añárar Rohingya koumor bái aindóre youth ókkol zin niki TikTok solar, YouTube solar, Facebook, zin niki Facebook ore solar, ar page ókkol zetará content creator ókkol asé, ítarare beca beci añárar Huson báiye kissú ingilla mocuwara diye ar kissú hotábattára hoiyé de, inor babute añí onorare íbar zin niki hotábattára hoiyé de asé, inore fúnaiyum, ar íbaye ki hoódde, ar íbar ki, íbar mugóttun zin niki neille, ar ítara íbaye zin niki duniyar zin niki youth bái aindóre zin niki hotábattára hoiyé de asé, in añí zasé onorare video igan onora muúntu añár screen ot dhákottu onora fúni faribá. Hás gorí kiyólla hoilé fottí zone añárar hóbor sóiya like goré, comment goré, share goré, ar bái aindóre añárar torfóttun beca beci welcome, cúkuriya. Ar añárar hóbor sódi anolla bóliyóre añárar torfóttun aró ekbar cúkuriya. Añárar YouTube channel ot subscribe goríba, Facebook page ore follow goríba. Añárar zodi ingilla video ókkol upload dile onorar hañsé zen zen onora inore fúni fare fán, onora subscribe goríba bóli añárar torfóttun acá gora zar. Ar zibá niki añárar maicáf Huson Arkani bái one zin niki Rohingya koumor bái aindóre zin niki ingilla buzái bolla sór, ar onora hoibá bóli añárar torfóttun acá gora zar. Ar yar babute onora zin niki ingilla añárar Bangladecor bái aindóre ar hókumotore zine niki añárar Rohingya bái ain ókkol asó de asó, onora meherbani goríyore e public or uore ar ingilla hókumotor uore onora ingilla bidecóttu táiyore ingilla dhoóñr dhoóñr enzam ókkol tuáñra honó attack no goríba, meherbani gorí. Añárar torfóttun Bangladecor hókumotore beca beci cúkuriya. Public olla onora dua goríba ar hókumot olla yó dua goríba. Muúmikká ingilla añárar zin niki Bangladecor bái ain asé ar hókumot asé, ítara yó muúmikká añárar fúañti táibolla bóliyóre ingilla Bangladecor hókumot de public e beca beci ingilla kucíc gorédde ar ingilla Rohingyar fúañti sáñt táibo bóli hoiyóre Bangladecor hókumotor torfóttun hoódde yó dahá zar. Ar ziyán niki ingilla Naikkansori Bandorbonor modde zine niki Mog bagi ókkole zin niki ingilla border alleng ókkol uraiyóre zin niki ingilla tará faní kélaiye, inor modde Bangladecor zibá niki Jamaat Islam zibá asé, íbar torfóttu Bangladecor hókumotore dorhás goronor fúañre fúañre Bangladecor torfóttun action loi giyé. Ar muúmikká ingilla yó beca beci ingilla tarár ingilla zin niki ingilla tarár zagare dohól gorí no fare fán goríyore Bangladecor hókumotor torfóttun ingilla ítarare dóriyore action loi zaibo. Muúmikká ze zeddúr fare eddúr. Ar Bangladecor hókumotore onorar torfóttun ingilla ítara nize baze suge dekér. Ar ítara kiyólla gañraiyé, kiyólla ítara alleng thakiyóre kúci gorér, ar faní kélar modde ítara guli ókkol loiyóre in añára Rohingyaye dekídde no, ítara Bangladecor fúçai uddú sai táikke, kintu onora ítara nize mai táikke de no, añára Rohingyaye ítara border gañronor moksód añára Rohingya bazi hodún fitana ókkol, fitana uçón, ar fitana tulí dóron, ar Rohingya bái ainde, public or bái aindóre attack lagaibolla bóliyóre, in kissú hodún ingilla Rohingyare fosón no goré de, Rohingyar bútottu hodún ingilla kissú dhahait ókkol asé, ítarar torfóttun noiya enzam ókkol diyóre, óiya noiya manúic ókkolore zasé ingilla ducmon lagaibolla bóliyóre tarár torfóttun kucíc gorédde, yiánore zana zar. Ar hás gorí añárar zin niki Bangladecor Jamaat Islami ar sorkarolla fañs ottó nomazor modde beca beci dua goríba bóli añárar torfóttun acá gora zar. Añárar zin niki hókumot Bangladecot ar public e zin niki Bormattú manúic aiyédde asé, ítarare beca beci ingilla basai lodde dahá zar. Onora bidecóttu táiyore aiyédde manúic hoto hoctho faiyóre aiyédde, onora suge no dekór, kintu Bangladecor sorkare dekér, toh tará ítarar zulumore bordac gorí no fari, ítarar ingilla hoctho dekíyore Bangladecor hókumote ingilla Rohingyar public ore zan basaibolla bóliyore boicót goijjé de ar ítarare basai lodde, yiáno dahá zar. Onora zoldittú zoldi zoldi íngilla zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibáre íngilla din niki rimand tuille ar íngilla kuthor mazé tuille de ibár kuth íngilla céc óiye, kintu zibá íngilla kissú ibáre íngilla Dhakar mazé foóñsai dibo, ar ibáre foóñsai diyóre zibá niki íngilla OCr zibá niki dhoóñr asé, ibár torfóttun íngilla ibáye zodi ziyól diya foille ziyól dibo, ar ibáre íngilla zin niki íngilla eri diya foille eri dibo, ar ibáre zingilla sek gora forer íngilla kuthor mazé sek goijja óiye de yíanolla buliyóre ibár hañsé foóñsai dibo, ibáye zingilla fáisala ókkol nelai de koumor bontún, zodi ibár decór mazé ibáre zodi foóñsai diya foredde óile foóñsai dibo, ar ibáre zodi ziyólot raká foredde óile ziyólot rakibo, ar íngilla zin niki ibár sáñti ókkol dóijje de asé, ínoré yó eri dibolla buliyóre óde ítarar torfóttun kucíc gorer, kintu añárar hoddún íngilla obuzir báiyain de, no buzé de báiyain de, tarár uore zin niki íngilla folana dosana hoiyóre, noiya óiya noiya fozzat ókkol barai der hoódde yíano dahá zar, kintu onoráre añárar torfóttun yían mana gora zadde, kintu Bangladecór hókumotor de pablikore honókkan tuáñra íngilla enzam ókkol honó hotá no hoibá buli añárar torfóttun acá gora zar. Añárar zibá niki fodán montri Prime Minister Daktor Yunus asé, ibár torfóttun añárar torfóttun íngilla salute ar welcome, beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar sáñte asé de yíanolla buli añárar Rohingyar student ókkolor torfóttun beca beci welcome. Ar íngilla kiyólla hoilé ze honó decór mazé Rohingyar hotá baade ibá Bangladecór nagorik ói baade de Bangladecór honó hotá no hoó, Rohingyar hotá hoó de yíanolla buliyóre zonogone pablik íngilla Rohingya íngilla beca beci íngilla hani hani mosollat boi boi ibálla dua goredde, kissú kemor bútottu maa boinain de añárar hañsé íngilla perecani goijjé de yíano dahá zar. Tóile añárar báiyain beca beci cúkuriya, ar añárar Huson bái zibá asé ibár torfóttun Rohingya koumor báiyaindóre kissú hoiyé de, inor babote onorá diyan dóriyóre video gán no tani foijjonto, onorá furanti foijjonto kúli saiba buli añárar torfóttun acá gora zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí aziya fura Rohingya zatir muúntu házir óiyi de Arakan Rohingya National Public, ARNP, ARNPr Community Advisor, añí Husen Arkanir torfóttu aziya fura Rohingya zatir muúntu házir óiyi ekkán zoruliya message loiyóre. Hon hotá gán hoilé, añára Rohingya zati ókkol ziín niki TikTokor mazé añára kessú Rohingya zati loiyóre, ar kessú Bangladecór báiyain loi, ar kessú Bangladecór maa bóinain loiyóre ziín niki fozzat ókkol soler, yíanor babote añí kessú hotá hoiyúm. Onorá TikTokor mazé ziín mamela ókkol gorór, onlainor mazé, iín óilde onlainor mamela. Onlainor mamelar mazé asé iín ekkán duniyair mazé ekkán rekod ói zagói. Só aziya añára Rohingya zatittú adde Bangladecór maa bóinaindóttu ar Bangladecór báiyaindóttu yían buzá foribó. Aijja ducmon ókkolé hoçé foijjonto théngola diyé de yían. Ze ducmon ókkolé añárar Arkanoré dohól gorí baade, Arkanoré hótom gorí baade, Bangladecór Cottogram ziyán niki Feni foijjonto asé, yíanoré yó dohól goríbolla tará fugaram ókkol loiyé de dehór. Éçe bútore zodi aziya añára kessú Rohingya zati loiyóre, ar kessú Bangladecór báiyain loi, ar kessú Bangladecór maa bóinain loiyóre, ziín niki fozzat ókkol gorór, yían cúndor no. Kiyá TikTokor mazé góli no faribá né? TikTokor mazé añí yíantu hoddin fán saidde, ek goza hoijja baade kessú nái eçé. Étolla añí fura Rohingya zatire e hotágan hoiyúm. Onorá hári faitte TikTokor mazé onorá kélor, onorá hotábattára hoór, onorá hoór honó ocubida nái. Onorá uggúa zibá kéla loiyóre, zibá niki barabari ókkol soler, ibálla social mediar mazé bicí hóti ór. Añáráttu ehón dec hárai félaiyí. Añára dece bidece ói giyói goi. Bangladecór báiyainde, maa bóinainde hoódde ki, añára tuáñra Rohingyare zaga diyí, tuáñra Ruáingaré añára háiddo hábair, fálana dasana racón hábair, dhoilla bodhoilla ókkol hoór. Etólla hoitó saidde aññí fura Ruáinga zatiré hé hotágan hoitó sair. Onorá hári faitté mukór zubanoré thík goró, ziyán néki onorá góthona goittó sór, onorá yiánottú ekká duré tái faillé bicí beétor óibo. 2022 lótiyoré aññí Bangladecór gormentor hañsé aññí nize baze dorhás di de así. Hondilla hoilé Arkanoré dohól gorí baade itará barbar Bandorbon bodhar elakar mazé hámla gorónor, itará bodhar elakar Bandorbonor mazé zaga loón. Yián kiyólla lodde, iínor todonto goríbolla bóliyoré aññí Bangladecór gormentor hañsé becbák aññí dorhás di de asé. Tará dorhás yíanoré giya yó goijjé, risífo goijjé. Dorhás iínor mazé zendilla leká asé, endilla ódode mamala ziín gorér iín loiyóre ódode fúu-fúu eddhoilla mamala. Mog bagi therelés zibá asé, ibá barbar Arkan Armir nam kiyólla diyé de yían onorá zano. Toi añára kessú báiyainde Arkan Armi bóli hoóiyoré eçe hotá hoódde yó asé. Onorá añára Ruáinga zati báiyain zuún néki Arkan Armi bóli hoóiyoré ziyán nam fáçaiyó, yían onoráttu yían búzai fela foribóu. Kiyá ibá óilde Mog bagi zibá therelés asé, ibá baár decóttu góille dé. Ibá honó asóli Arkani Mog noó. Arkani Mog zibá asé, asóli Arkanor Mog zibá asé, ibá ódode tará zagat ítara asé. Yían añáráttu buzá foribóu. Yárbaade ziín néki baár decóttu góliyoré Arkanor mazé bana céref Ruáingaré zulúm goijjé dé noó, éçe bútore tarár zibá Arkani Mog asé, ibáre yó zulúm goijjé ódode. Yían añáráttu buzá foribóu. Te étolla hoóidde ki, onorá ziín néki TikTokor mazé, ziín néki onlainor mazé hoijja fásad goró, Allar waste iín nogorí faillé bicí beétor óibou. Tar Bangladecór báiyaindóre yó ziín néki Cottogaramor mazé asó, añárár hotá buzó de báiyain zuún asó, onorár uore yó endilla Bangladecór báiyain únor uore yó honó ekkán nirafon nái de yían sóge dahá zar. Onorár uore yó endilla zulúm ottasar gorédde onorá sóge dehór. Thenna forénti zinzilarúntu mas maitté gilé, bul loiyóre mas saité gilé, onoráre dóri loi zai, gunári lor, baijjar, ikká gorér, ikká gorér, onorá mas sai nofaror. Ar Bandorbonor ínti yó, Alihodomor ínti yó, Tánsir ínti yó, bibínno zagattú yó ódode Mog bagiye tuáñráre zulúm gorédde sóge dehór. Boóut bór báiyain ókkol, Bangladecór báiyain ókkol mori giyé dé asé. Onorá Bangladecór báiyaindóttu yían buzá foribóu, kiyá beggúlun añára rotto uggúa hísafe añáráttu yían buzá foribóu dé. Añárár duní decór maa bóinain ókkol, báiyain ókkol, añára yíanottú keéngorí, añára zulúmottú keéngorí basiyúm, añára zulúmottú keéngorí cánti tákiyum, añáráttu yían gom gorí saá foribóu. Yárbaade zuún néki Bangladecór mazé Mog bagi ókkolé aiyóre zibá faní kéla diyé, faní kélar mazé onorá hoçé foijjonto aiyóre tará théngola